plus 385, nisam rekao dalje, ništa. Znači, kaže manga Kalu, kaže da bi te jebo, otkinu bi te od kuca. A dobro bre, Kalu bre, brate, pa što si? Pa ne, bravo za njega, bravo za njega. A brate, a ne, ali pazi, a on stvarno ima veliki kurac, veruj mi. Znači, mi na Discord igramo PUBG. A mene boli kurac. Slušaj, ne, slušaj, mi igramo... Igram ja PUBG, ajde, čekaj, ajde te do... Čekaj, na čemu igraš? A brate, na kompu, pravi PUBG, slušaj ovo. Igramo mi pravi PUBG, igram razumeš? Slušaj, igramo mi pravi PUBG. I samo, čuješ njega, poginu, on prvi pogine. Znamiš, on prvi pogine. I vidiš njega u fazonu, samo ga čuješ... I mi u fazonu, brate reko, ovaj ga drka. I mi njega mutiramo da on nas ne čuje. I kažemo, brate reko, ovaj ga drka 100%, reko, ovaj pustio Pornhub, baca ga na keca, reko, lagano. Slušaj, i mi kao, aj reko neko neka mu pošalje poruku na Instagramu sa slikom ženske neke, kaže, ajde kao svrši mi usta, znaš, i slika neka cure. I mi mu pošaljamo poruku, znaš, kao, aj svrši mi usta, kao daj slikaj ga da ga vidimo. I lik ga slika, brate, jo majko moja, znači lik ima kurčinu, kakav crnac, crnac za njega mali. Mi kompleks odmah, brate, dobili smo kompleks kompletno svi. Kako pa zonu, odakle ti sine to toliko, alo, jesi ti lud? Dačko, sprdali ga cijelu noć i on kao, pa jebi ga brate, kao cura tražila, kao ja nisam znao da je muško. I on kao, što da ne pošalim brate, znaš kao, čudovište se ne krije. Ma puši ti kurac, rekao i čudovište, jebe te usta majmunska, šalješ kurčinu nama. Jesi ti lud, rekao brate? I lik nam brate, znači... Koga su šanse da je ta osoba trenutno prisutna? Tu je, tu je!